Rudy membuka plastik kasur baru, wajahnya penuh kebahagiaan. Ia menghempaskan diri siap rebahan, tapi berhenti mendadak. Kamera menyorot Leo, kucingnya sudah tiduran di tengah kasur, mata setengah merem. Rudy menghela napas. Ia mencoba berbagai cara, bicara lembut, dorong pakai bantal, bahkan menawarkan makanan. Leo hanya melirik malas, lalu kembali tidur. Malam semakin larut, Rudy kini tidur di lantai, berselimut jaket. Ia kedinginan, sementara Leo di kasur menggeliat nyaman, pakai selimut Rudy. Rudy menatap langit-langit dengan ekspresi pasrah. Dengan lirih, ia menatap Leo yang mendengkur puas. Besok, ku beli kandang, buatku sendiri. Leo menguap lebar, kamera zoom ke wajah puasnya.